Rydym am i'r Gymraeg fod yn rhan o fywyd bob dydd, yn y cartref, yn y gwaith, gyda theulu a ffrindiau. Dangosodd cyfrifiad 2011 fod 562 o filoedd o siaradwyr Cymraeg yng Nghymru. Rydym am weld hwn yn cynyddu filiwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Rydym am sicrhau bod mwy o gyfleoedd i plant, pobl ifanc ac oedolion gael mynediad rhwydd a technoleg Gymraeg mewn ysgolion, yn y gweithle ac yn y cartref. Sut mae cyrraedd y nod a beth sydd angen ei newid? Rydym wedi datblygu cynllun gweithredu Technoleg Cymraeg er mwyn gweithio tuag at ddyfodol lle bydd yn hawdd defnyddio'r Gymraeg mewn cyd-destynau digidol. Rydym am i'r Gymraeg cael ei chynnig i chi, heb i chi ofod gofyn na chwilio amdani. Rydym am i'r Gymraeg fod ar gael ym mhob sefyllfa, o weithio ar gyfrifiadur i ddefnyddio'ch ffôn neu'ch tablet. Rydym am i chi allu siarad â'ch dyfais yn y Gymraeg ac i'r ddyfais ymateb yn y Gymraeg. Rydym am i'r adnoddau y byddwn yn eu creu fod ar gael yn rhwydd a chael ei rhannu a'i hail defnyddio gan bawb. Er mwyn i hyn ddigwydd, mae'n rhaid i ni wneud yn siŵr bod gennym y seilwaith digidol cywir i gefnogi'r Gymraeg. Mae gan bob un ohon yn rhan i'w chwarae i ddod â'r weledigaeth hon yn fyw.